güey. ¿Sabes? ¡Qué fogata! Hermosa la fogata. Mira ahí porque no le echaste en toda la volante. Porque no. Qué hermoso, que no puede ser hotel. Misiles, ahí tiene misiles, pues. Claro. Me quedé algún hombre ahí, no, me quedo, Está durmiendo, yo estoy durmiendo en medio de... Se la riega, te quedas despierto, sigue durmiendo, hombre. A la suave. Fíjate que hubiéramos encendido primero el tronco del medio, que es un paquetilla. O mejor quédate calladito ahí. Grábame que quiero hacer un video aquí. No, espérate. Se destruyó, no se destruyó. Allá anda tu bicho y así. Julio, eso no es para los jóvenes, venga. ¡Qué calor! Tenemos que esperar a que ustedes más de la cuenta. No puedes arena, gordo. Ay, no saltó a la luna, vaya. Ay, no, mira, apenas va por ahí y no va por allá. Allá está esa tierra. Y allá está... No, yo compré.